Okin. Wek kong wanen ka waromo kubbe ki Oryema Robinson Ogeri kin jo mapat pat ma gitye ka loko lok me kwako MOU en kono MOU kono agreement kita gipenyo ni koni PP bigonyo ni man Robinson Ogeri. Amen. Wajoli matek ki Radio Mighty Fire yub me The Mighty Gang. I studio watye ki ladit Peter Opoka Opika, watye ki ladit Komakec John Ogwok, watye ki Honorable Ken PP Ojara, wabedo online ki ladit Gilbert Olanya. Wan ojoli matek i The Mighty Gang tin ba. Apwoyo Robinson, apwoyo Honorable Okin, Honorable Ogwok, Opika, ki luwiny radio mukene weng. An abedo ka following wun online. Oh, wan opwoyo matek. Itye i side me Eastern Uganda i Gulu City. Atye kombeddi i yo me cito Kampala, ento Mighty Fire tye loud and clear dok Oh, otye oh. ka loko lok mamwonya tutwal. Okay. Honorable, Gi- uh, Honorable Ogere, wan o, not, not honorable yet. Sorry. En ni nati mino title ki, ki Gilbert. Ladit Ogere, Wan wangeyo in pi cung i pati me nrm kare ducu, wangeyo kit ma icok kwede ki Secretary General pa pati nrm, wangeyo jami mapol ma wun wutiyo i pati nrm pi kare malac. I cabit ma okato wan oneno pati ma kamego pa gamente ma tye i kom orwatte ki dul pa opposition ma a ki i Acholi Sub-Region doki kiporo lok i waraga ma gin guye ni kiromo teno kwot me tic kacel ki gamente pi lok me roco ki dongo lobo me i Acholi Sub-Region. Ento ki kore wan owinyo doki un ma wutye bot gamente, neno ma ka megu pe tye ka matching. Kadi ka bedo no jo eni tye ka bino me bedo de ot botwu, bedo calo un doki pe wutye ki cwak iye. Wek kong wawiny koko ma in ibedo ka ryepo ne macalo ngat ma tye i gamente ma gudo lok ma otimme eni kin lucwe ot moko cik ma a ki i opposition parties ma gurwatte i State House. Apwoyo Robinson, an amito alok lok ada dok me yabo wi dano. Ingeyo ka yang con i Acholi, iwinyo ni meno ngato mono owoto ki opilo aryo, opilo nyo pe tye acel keken. Ento kitiko rito pi acel-li, ento me aryone kun ka ma nongo lok tye iye. Lok moni en ma ni koni meno me cito ka presenting documents i kom miti pa Acholi-ni. Wek awacci ni meno, kit ma oto von Bismarck waco me ni I sounding nothing. Pe tye gin mo ma joni gucito presenting ma pe ki presenting i bar alegi kare ma ladit lobo obino. Pe tye gin mo ma joni guketo i document eno-ni ma peke i concept me roco paco ma dok kitamo ni gwok opposition caucus kikene romo tyekone. Iwinyo me giwaco ni opposition caucus pa dano apar wiye aryo-ni aloko tin ki Father onen kudiko ki anga-gi ni Dwonggi eno-ni bene pe guketo cinggi. Dano ma oketo cinggi nen cal ci en dano abic-ci. Dano gucwere lok ada, pressure-ni ocako bino kare ma General Charles Otema Awany ocako wot ma oloko momentum me campaign. Pien campaign pol kare i Acholi onongo dano miyo alip miya acel, miya pyerabic, miya aryo. General ocito omedo wel loke milion 15, milion 20. Milion 30, milion 90. Pressure ocako bino cal poto kwir ocako nen i kom lucungo pien the line was drawn you either come to NRM or we fight you ma any other politician would fight for survival. Ento i kit me survival en aye dong joni dong ocako neno ni watimo nining? Ocake ki i kom ojara gin ki akol ma pressure eno ni tek. Kong iket honourable, ket honourable i title eno ni, mono jo me awora Yes, mada. honor, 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 yeah, honourable. But yena ka atito pien ngeyo ni we need consistency ka watye atito lokke. So ka gin gunongo ni pressure ni odoko teki, they succumb to the pressure. An macalo mobilizer in the party, cwinya yom ka dano lokke. Ento gilokke ki ada, pe kibed ka bwolo Acholi ma in ia kany, an opposition mada kun ki yung kany in NRM. Eno-ni pe tiyo weko an amaro lanya Gilbert kun nongo position ni wan oleyo wa pii cayo wane kede pien lok ki lok ada dok ineno bene ni cwinye leng ma kun nongo position co ma president ocako doko teki Honourable Ojara gin ki Honourable Akol Agulu pii ocito diyo taco guyeyo ene ineno gucako lokke o tyen madwong ata ibino icito ilokke kwede bot General Saleh icito dok ilokke bot Speaker lokke ni kogi lokke gidi pe amito donyo iye atamo ni dano lokke gicelle kene pate. Now, kicako nene how can we widen the spectrum? Kicako dong bino en i kom opposition mukene eni. Lok dong ocito pat, ocito nongo honorable Okin PP, lok dong cito nongo honorable Santa en me Paderi, lok dong cito nongo Okot me Toji, lok dong cito nongo Lucy me Amur. Kacokke obedo madwong, joni pe obedo ka titone ki Acholi ni kacokke tye ka timme. Ci obedo ka timme i mung. Ma Father aneno owacca ni lacen man akol goyo lacen ni mono watye para. Anyway ni kacokke ango pa Acholi obedo para ni transport reform tye. En ikwere we an bene atye ki atye ki mandate mogo i constituency ma pe romo lwonga on a short notice ma mere just for your accountability. Ento kacokke dong cito timme ka ngat ma waco en pe enongo cente nongo gwok en pe onongo ento Lubanga ma tye ka winyowa dok acwali waco ni lok ada rii. In ibikwero tin i nge dwe adek angwen, in ingeyo politics is dynamic is not static. Mung cako kati, wil mo ma gamente wilo ci lokke pe kati ka maleng peke. Otimme tyen adwong, cadenne dwong. Dini ma yam moni poto kwir waco lok ada. Kikwanyo milion miya acel acel ki jo ma ocito i State House. An tye ka lok. Kimiyo ki i State House kadi kimiyo ki i kacokke ki coordinator? Kimiyo ki gulu wek an atire. Ka ngat mo keken waco ni goba en okwer, then record me lokke-ni kibigwoko. Milion miya acel acel, Honourable Ojara aye owaco ni en nyare kome litye acwal me Nairobi mege kimiyo milion 146. Jo-ni ma gucito i State House wek dong awacci ngo ma otimme. Lok pe ki cim wang politician mo ni en aye odwoka but wan watye ki channel ma megwa dok gamente weko lok leaking pien ni pe gimito in icam gi lagucel cung lak odero. Jo-ni dok dong gicito gigamo cente, gicito i State House, kacokke i State House wek awiny ni pe obedo dakika pyeraryo from opening prayer wa i closing remarks ma dong gin ocito ki presenting document. Wa ladit lobo bene openyo ni meno ludito dini tye ka kwene, ludito alpi ma yam wan watiyo kwedgi me solving lok ma kite eni. Lagam mo madii dong peke. Aya, ki yung cel bene iwinyo Gilbert ogudo lokke manok. Kiwaco ni opposition caucus ento dong kwon keny manyen dako matidi pa NRM en aye dong gitye ka telo wi dako acel. Now joni ma gitye kunu ma guloko ma lok cito ka tum wek aweci eno me ma lawor Betta Olo Can Honourable omoko wa i tok com wan obedo iye. Guwaco dong ni wabitimo mobilization ki ladit lobo ma eno ni ber ento an gin ma wan atye ka waco ni en ni lok ikane kede akana ka imito bedo NRM da ruk yelo. Bino i dye bar, wan owor wunu kacel ma nongo kiruko yelo. Ento pe in ibino igamo cente woko milion me abic ka icito pire ci ni watye ka lweny pi Acholi matar. Lutela eni oloko lok ada. Ka ma dong lok cito ka tum, gin owaco ki ladit lobo ni wabetimo iri campaign. Then where is our take home? Mego aol awo moko weng ngat acel bene owaco. So, lok ma mege-ni tye ni ladit lobo dong omiyo milion miya abic abic-ci. Ka dong itye ka timo kampen, after all presidential candidate mo ma yung botwa kany peke. In bene itimo ma megi dong bene iguti pa ladit lobo eni ni otimme wacci. Meno dong pe ginyuto atir ni opilo kare nyo tye aryo gitye ka pere mere kany nono, oo ko dyangi pa Acholi, oo ko Balalo, ko ngo. Eno ni jami ma pe gitego ento gitye ka hiding under gin. Lok ma gitye ka cito i pica ni it was political survivalism. Co, ngo ma dong wan onongo ki i lok me cito i State House eni pa joni? Gin gitye ka waco ni ka wabino ki NRM direct, cal ki gin ma kiniga moni tye ki NRM ni jo manyen tye ka bino gitye ka nongo kwayo jami oko weng cwiny dano pe yom. NRM birekowa. Omyero dong gin gicit calo independent ci NRM keto cente i komgi nyo latin lobo keto cente i komgi ka gin ekato kwir. En aye ka ma wan dong cadets pa NRM wawacci ii kenyo dok wan oye ko pien wan NRM ka i kare ma Acholi tye ka deno can ma gitye ka tapo cim dano bur coro kadi gin NRM ma iber calo Ogere ma iber calo Okot Amos kibi kibi neni calo irac. I kare ma kitye ka capo dano i apar, la NRM keken nen laneko. Ento gin liability pa bedo NRM gin pe nongo, gin ginongo berne keken. Amiyo bene labol i ngo mutimme iye mukato-ni ma kimiyo milion miangwen ki independent i bar dege kiweko NRM flag bearer munongo milion pyerabic keken opoto ma toke oyware i ngom ma pe romo wa malo wa tin. En aye ka ma dong acako kelo iye wiya wacci kwo. Wan wabe lwenyo lweny eni ka ngat ma mito bino i NRM obino atir. Cwer cwinya tye ni the last line of hope ma nongo wan watye kwede, lutela mogo matego calo Honourable Ken PPG, dano calo Honourable me Toji eni. Eni ene me Acholi myero omoro eni dano calo Honourable Peter Okot. Santa gi dak eh Peter Okot gi nyo watamo ni kodi tic bwolo eni pe bingolle botgi ka ma dong cwer cwinywa obedo tye ento eni nen calo wan Acholi Lubanga wa peke miti me cente pe omyero wek wan wadok ca pien wan joni eni mukene wan ogenogi ma koma gitye i opposition ni peny Honourable kin an apenyo tam wa bote pien dano maryek Tika ibedo ka jami matino tino kit eni iweko cito ka swaying you know from the bigger goal? Elections will come and go, iromo kato nyo ipoto ento pe wabedo desperate ka ma koko watye iye. Wan macalo party NRM wangeyo angeya ni meno party thrives on numbers. Okay. Ngat ma mito bino i NRM okwany form obin oruk yelo wek ecoye gin obin i NRM primary pien gin gibedo abuc-ci miyo disadvantage i NRM flag bearer. In inongo ni in kun kiwaco ni NRM ni in ibibino i rally ibimiyo alip 50, opposition bino celo oko alip 400 ento kun nongo ogamo cente ki botwu. Ladit Ogeri, En aye ka ma dong aha. Ladit Ogeri, lokki ma Atye iloko winyo. ni ducu Kono dano mito lokke, kono dano mito cung independent, kono milion 100, kono milion 500, kono ngati moni tye ki mitine. Lok eni in inongo ki kwene ma ka wan owaco ni walub kore, waromo moko cadenne? Ingeyo, in politics, kit ma gamente tiyo kwede, ka iwinyo ni meno MPs gucito i caucus can konyo gibigwi milion apar, pe ni kicoyo i resolution. An ma atye ka challenging gin, ngat man okwonge owac. Ogam microphone i nge lokka ni, Wac ni ada pa Rubanga an pe anongo litino 101. Lubanga me polo tye ka winyi, Acholi tye ka winyi. Kun in ingeyo angeya ni i politics mo peke, iromo cerone tin nge dwe adek lok ada kati. Honourable Ma PP tye Acholi ki tye ka lapeny Acholi boti. Honourable Atye ka Ken PP winyo. tye ki lapeny boti. Atye ka winyone. Yes. Ngo mutimme i State House? Honourable Geri, ka ma itye Itye iye ni winyone? ke dwok dwok dwon woo ni kong. Honourable PP tye ka penyo. Itye ka winyone? Okay. Honourable PP peny. Lok ma ibedo ka loko ni weng accusation ma iwaco ni wagamo ciling alip miya ko adi iwaco kong ni alip 100 gin milion 100 imedo wa i milion 500 lok eni ni ka wan owaco ni myero waket ni in icung iye ma atir atir ma iromo proving ibicung iye wa yo? An awacci Ah, no, no. eni Ibicung iye ka wan owaco ni okay now lok eni tye recorded. Tye recorded on the, in the studio kany. Wan wabikwanyo lok eni, wan wabiketo ka ma myero waket iye. In icito i proving ni ada ludito ni nyo lutino jo gukwanyo ciling alip milion 100 nyo gugamo. Ibicung iye. Gin ma dong an Awayo. awaco pe aromo mwomme ki twon lok madit kite-ni ma nyo an angeyo angeya ni pe atye That is responsible. what I want to ask. Okay. Aye lape. O- la- Ladit Ogeri, ka wan wacci ni Atye ka watwe, winyi. i- ineno ni the concept me MOU ni, pien waneno i statement pa ladit lobo mucwalo i tweets, nyuto ni en egamo MOU i concept ma megi, wun pe wutye ki gen macalo jo ma tye i party pa NRM ni concept me MOU ma John okelo ni pe romo konyo Acholi? Clinton kong me acel ka imito neno ni meno dishonesty dwong adada i wot pa joni i State House. Ngati mo ma onongo mito waco bene ni meno yub mo ma tye ka timme me cito i State House peke. Ladit lobo en aye oblowing cover pa joni ma joni okato ryeo otugi cwalo tito ni irwatte ki ludito Acholi pien ma nyo gin tye ka cito ni kadi wa in Robinson ma ingeyo ni wot i State House mo tye. Jami eni weng obedo mung ma in ite neno ada ni meno political maneuvers was underlying ultimate interest me cito kica. MOU ni ba wek awacci ber lapore peke ni wacito watimo research wanongo lok kuman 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 research and in ma cwinyi wubino timo campaign muloko lok pa lalo muloko lok ko ngom pa acholi enyo pud dok ija loko gin ikwiya ma mito research an bene abedo concept ka ineno mot is a duplication of coc pa refugee law project ma honorable Leandro Komakech gutimo. Gin mo manyen peke ya. Ento ka ingeyo ki myero kitito ki latin latetero ki leb munu maduk ci itamo ni meno gwok dong ki improving karataci. Kicito ka loko mere jami ma jwi ma ingeyo ni. Dok guarantee ango ni opposition abic keken would take actually to the promised land wa labongo lu NRM ma nyo. Wat kong lu NRM mukene calo Amos Gray, cwiny lok abalalo muloyo wa opposition ka ni joni gitye honest. Okay. Aya, on the other hand, gidok ka kelo jo ma wan omari gin woko the NRM ni ni they are part of the opposition honestly kong wunu menu contradiction and Okay. ada tye i Wa- lok Wan pa opwoyo, joni your time is up, ladit Ogere, weki watwe kakany. pe an apwoyo. Opwoyo. Wa dugu bot Ron.